Ngiyacinga nje ngokuthethwa ngolubabalo lusenza into kuwe. Yelithangele ukuthi singalicamela olubabalo lukwenzela izinto. Yeah. Siqale kolubabalo lwenza into kuwe. Yelithangele into yokubana singaqami kwi-external works of grace, size kwi-internal works of grace. Likwenzeni ubabalo apha ngaphakathi. Uthi ke lo mqaphi kanti khumbula okwenziwe inkosi, angisoze ndabuyela emva. Hallelujah. Siyamthandazwe. It's grace that ukwazile ukuthenga imoto. It is grace that ukwazile ukuba nomsi. Lo babalo ukuthi ukwazile ukuba nabantwana. Kodwa zonke ezo zinto zi-external, zingaphandle. Kodwa when you speak of ubabalo lusebenza ngaphakathi, uthi bekhohlakela ngisakhohlakelanga, bendinenkqubo andisenayo, bendingaxoleli ndiyaxolela, bendingamvuyela omnye umntu ndiyamvuyela. When I remember what the Lord has done, Oh, yes. I will definitely not go back anymore. Can we go back to the internal works of grace? Ukuthi kulento eyenziwe ngaphakathi. Hallelujah. Siyamthandazwe. Lukwenzeni iyofika ngemini, ifike kule ndawo ukuthi lukwenzeni ubabalo. Hayi ukuthi lukwenzeleni, lukwenzeni ubabalo. Uthi ke nomqaphi xa nikhumbula izinto engikhulunywe kuzo, angisoze ndabuyela emuva. Yazi simathandaza bazalwane, I know le message yanamhlanje mhlawumbe ingathi iqamile ngoba i-emphasis elapha phandle xa kuthethwa ngobabalo bangqina ngee-miracles nangemali nangemizi, kodwa ngekho kakabebhodli athi bazalwane bam, indlela isono sombulo ebezimbambe ngayo lufikile ubabalo. I am now free. The internal works of grace. The internal works of grace. Ndifuna namhlanje sibone umthandazo special othi Thixo preserver, Church of God of Prophecy, mayihlale le emphasis yobabalo lwangaphakathi. Asinandaba ziyaphumela ngaphandle. You will drive that car, kodwa uzawujola ngayo amantombazana ngoba udinga ubabalo. Yes. Ubabalo lwangaphakathi. The grace of the Lord. Siyathandaza namhlanje. Ndake ndathi eMpumalanga. Sondela Kotsoyi. Ndake ndathi eMpumalanga. Masingalungxamela ubabalo lokuba lo mfana uzawufunda abe ngugqirha. Ibe yile ubabalo lwangaphandle. Siluyeke ule-emphasize ubabalo lwangaphakathi. Uzoba ngudoktor ozawuphuma kwi-newspaper esenza amanyala enemali ngoba kudingeka ubabalo lwangaphakathi. The internal work Hey. is grace. Oh, yes. Hayi ngoba bazalwane sakhohlakala sanje, saqhubeka sithi uyasikelela, kodwa inhliziyo zethu zinje, sidinga ubabalo lwangaphakathi. Hallelujah. Ngobhuti isiyathandaza. Mna ngifuna ukhululeke kanjani apha ngaphakathi? Khululeke kanjani? Yayazi ke siyakhawuleza uncama. Sicinga uba sindiswe kakhulu xa ungajoli. Well done ngalo phathi. Kodwa ungajoli kwakho akuthi right. Kunento efuneka yenziwa apha ngaphakathi. Siyathandaza namhlanje. Nabantu abathi mina ngifuna le nkululeko yangaphakathi. I want to be free inside. Siyathandaza. I want to see myself forgiving so freely. I want to see myself being a sinner. The focus on can't come. That's what the servants of God. I want this place to work so perfectly in my heart. Now say it to Papa. Yes, Lord. Who's a good one? Yes, Lord. Yes, Lord.
anointed. Long time somba ugami. Sitame senatina. We pray for this church. Yeah. Sinas bodies kokela kama sena ngekaya appearance. Hallelujah. Yes, Lord. Kwa nafiki tota masapete kama baba. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Utese wakupa matota na kwalele. Nambe dio wakona loto. Wakupa matota kwalele. Yes, Lord. Apapakos. Wakusabuela. Akasokoya kumekangele. Yes, Lord. Usokoya meka patina. Ega pamatana. Imakana koko. Iko patina mtiko. Hallelujah. Ina patina etutiko. Ifuna bada bazotangaze lelibanga. Le weighty emphasis yakaparatino. We cannot afford to lose this emphasis that you are taking. Nothing at a period. Nothing at a period is a goal. We make this emphasis. Lunga apart. Lunga apart. Yes, Lord. Sasa tunasema zetu sema fish. Jesus. Kununu moya wangu. Hallelujah. Kununu moya wangu. Imakana koko. Atumpani na mibochi iwe kabe goma. Oh, Jesus. Ati koto na kululeke. Yes, Lord. Yintoni kupeka kaka. Hallelujah. Lord set me free. Yes, Lord. Tamkeno baba wako siyatangaza. Yes, Lord. Ekamendiga Yesu sana sabata. Simulela kosukuiswa. Ekmeni singoma. We need a place to appreciate the fountain and work of grace.